Nangli lason zip line konane aphrang a-try lo ma? Aha, try try la. Ante non dak Karbi Anglong along la zip line chelo experience koson lo? Mesen. Thangthe di. Thangthe. Finally, arni laso pik ya. Wow. Chichu, chichu, chichu. Chichu, chichu. Nanglitum Hemtap Resort vang pulote, West Karbi Anglong, Baithalangso pen vang-ot. Na pu non neli do la Hamren Road lo. Hamren Road. Baithalangso pen vangpo la Hamren Road lo dak, main Tika Point do, la Tika lo. Lapu left right athak nangtho la do Hemtap Resort pu tok do. Lailo road la main road lo. Video abang la nang skip un-an nang la-an bom ning paklangpo cheng kejut. Nelitum dak, nelitum ke local ha dak Tika so, amat nelitum ke hem pen lan helo le. Lahelo ya ketok do dak Hemtap Resort pu. Lahelo, a-road ma lahelo dak tovar ma me-oi lang ha. Ansi video abang nang skip un-an neli paklang pon bom nang langdun bom. Nelitum hem pen just 5 minutes ba. Helo le, tebok helo dak Tika pen. Ledap po de ha. Ya, la, itum West Karbi Anglong, Baithalangso. Avi so de lake lang ha. Yo. Amazing place. Finally, Hemtap Resort lelo, la abang, la adung het lo, la, latum abari lo. Tovar abang si yo, me-oi. Arni sopik mal ha. Oh, banghini ta. Oh, bong pen. Arni sopik, tebok het mat lapu vang pajirlo. Lam chingki bong lang bom. Ante video lang lang bom neli paklangpo kili lo. Dak lo me phang ako de dome piku. Samdo pian mati. Yo, ong sar han chetong lok lo abang ke, koson lo ke. Adi ka, arleng do ma, ma ave ma. Hemtap Resort. Dak halo dei adim lo. Jala thengpi rong long pabon he lang mepik yo. Ha? English ta thei bo. Nang si thek lo te ka English. Nang tu si bang nang tu ding ko. Kelut lo de ha. Paisa ning man de 50 rupees. Arni lut na. La de entry fee do. Entry fee 50 rupees. Finally, Hemtap Resort nangle la. Ya, location lang mepik ti. Pu abang car parking. Lake hotel ason lake permanent house. Good afternoon, sir. Car parking lang mepik. Pam Baithalangso views lake menu yo. Mo la screenshot kuri ra lang den. Zip line ta do yo. Interesting ode pini vlog sa he, la vlog sa lang lang bom neli paklangpo. Dah ya. Labang pi hem abang lo ya. Bathroom. Mepik ko lake. Na lo me di location ho mepik ti. Lang lang mepik ya. Zip line chelo ma? Pini chelo le. Ante. Ingring ko. Mo. Hala ja chon ro hu. Free. Lagi. Ja. Ingtu pik ko chi chon ai ne pan se la mat ma video ne theklong ne. Zip line lo andam nang de ne. Hala. Soni puma puma na te. Pule tam nang. Hala. Ong sar si nangthan pon de tovar chini. Vang bang do, amu ta vang lo car do po ko ko de. Arleng pu ko pu. La la. Dak pon me yo chilulu. Ada. Osomar atum adim do 100. Yeah. Lake zip line. Dak pen chelo la, ne atai kom atum, osomar atum chelo adim abang. Aphi abang ke la zip line chelo la osomar atum abang ke 50 rupees. Oh. Pare la abang ke akethe atum chelo adim abang lo. Kethe atum abang ke 300 rupees only. Oh, obvious tu ke hai. Oh. Amazing ya. Dak pen lo chelo lo. Dak pen chelo po. Oh, hello. Pi ho. Ako ho dak pen nang return po la aber abang la ho la theklong freedom mati di. Dak lo nang return po. Zip line kachelo kangton dam adim an ini dami pu kelang ini. Chelo le pini ke. Te ne nanglang chot. Arleng do-o pini dak vang atum ha. Pu aber along si dam than ba. Te ne pu lang pu son ma. Man. Kopi ha? Arlo abang ha. Oh bhai, lake. Mo jeti laso siri. Laso siri ho. Dak de? Dak an eti ingchin si ekdom munde yo. Tarari. Jo laso, pini lang thala. Ne la non bonai bom lang la amep chola la engineering ha. Dak Derang ho kimi hem tap ha. Langmepi so hem tang te. Te non si ini cheng chola tangte pin lang. Hala first ari abang he la thaksi ari abang he pu pen nang running ari abang lo. Pu pen nang running po hu dai ho paju dam. Ako ho dak pen nang return po dak lo abang. Last lo dak. Karbi Anglong ta is anatthu ba along kaprek kaprek dui mene seta West Karbi Anglong ke first time lang neli lason la zip line tho lahai pini kedo he di mane experience he kaprek do. Lasi, nanglitum ta nanghumri tame adim mesen lapen ajo kesang avarsai pini ta do. Nangtum heloping si vang damon ida ji pote ajo ta sanglong. Kesang adim pini ta do. Non abang ke hala jot ingtui pi laso jot, laso jot masi lang mi pu. Kechon long non ta kechon atum dopik. Video abang nang skip ri non, neli paklang mon bombo. Oh, hem no ke. Nang mesen di. Jot chon nang sinang da. Pachon sinang. Neli A to Z laso story abang chini, la zip line do adim alongsi dolo lapu zip line anu nangsi do la chiri arong hadi. Lasi isi historical place ho. Laso story abang neli A to Z chini, muthe laso story abang ke, pini abang neli nangthan thelo, pini abang only la, ladak a-views la-ansi neli nangpichotpo. Laso story abang ke la adim anta la Harlong Langchar pusi ir dak ya. Harlong Langchar. Mane pi apotsi Harlong Langchar pu ma. Neli mo next a-video along abang neli nangthanpo ha. Pini abang ke nangthan thelo. La zip line nangchelo atum abang already waiting lo. La helo, la nonsi vanbom la, la chelo-i apot pini. Neli paklang paklang vanbom la. La kachelo-i abel lo. Ladak dolang pilone. Yo, lahai kachelo-i abel pini nelo. Helmet. La chelo po lo bang chi-ilong lo dress. দুজনে আৰু। বাকী চব ভয় আৰু। Jeplan dak man chelo po la ri lo. Pu dampo ho ta kane ho helo pek la. Ho pu pen nangchi-return thupo ho la church so do. La Lokchot adim dak la nang-stop thuji, ho pensi nangchi-return thuji. Video nanglang bom already. Latum abang non chelo po. No. Baithalangso asor. Alangtum non chelo po lasi, nanglang bom neli nangpaklang ponpo. Koson ma latum kachelo experience. So this hand over here, এতিয়া ওলমি যা। Ma training pilo la, zip line damji aphan lo, la brake kopine. La, alanglitum la zip line han ready lo. Oh, alangli non zip line chelo na, la non ready lo. Mane training an bom lo he. Oh, ita lapu de brake lo de. Laso ari ta so thak le chibi ko ta an abang ke brake cho-i-det. Oh, ita lapu hedi. Oh, kiri sana ni lo. Oh, ita lapu. Tanglem por hoi, tanglem por hoi, oh, ita. Ladak, ladak pe phu phe de na hedi. Oh, ita. De. De. Okay. Choklo ma? Choklo. De. Wow. England pilo ko. বহুত আছে, brake মাৰি আছে না। Brake মাৰি আছে। It's going too slow. Don't put brake so much. Hala, brake to mara nang lo. Brake to eri de. Brake eri de. Arjulongle lo. বহুত আছে। Eri planoi. Kali ini dam de bang, songan mati. বেছি ভয় খুৱাই দিলে তেনেকুৱা হয়।